Ci ka pike nyang lôn rasa, bunoe layak taingat ho. Nyang na sakét até ulôn nyoe, ngob-ngob asoe lam ulée, sang-sang nyoe karab pungoe. Ci ka leungoe sigoe ceurita nyoe. Awai jih ulôn seutia, awai jih sabe lôn bangga, awai jih sabe jak ngon jih han pré-pré tiep uroe malam. Awai jih lôn mita modal, awai jih keuneuk lôn lamar, tapi jih ka lagée hantu menghilang begitu saja ho. Ngob-ngob asoe lam ulée, sang-sang nyoe karab pungoe. Ci ka leungoe sigoe ceurita nyoe. Awai jih ulôn seutia, awai jih sabe lôn bangga, awai jih sabe jak ngon jih han pré-pré tiep uroe malam. Awai jih lôn mita modal, awai jih keuneuk lôn lamar, tapi jih ka lagée hantu menghilang begitu saja. Awai jih ulôn seutia, awai jih sabe lôn bangga, tapi jih ka lagée hantu menghilang begitu saja. Awai jih, ho, ho, awai jih lôn mita modal, tapi jih ka lagée hantu menghilang begitu saja ho. Iya, ternyata pemirsa awai jih mandum. Ya. Ya, awai jih jak ngon agam laén, awai jih deumpeula. Ya, betul. Ekoh can. Am teuma jak tanyoe, awai jih. Awai tinggai likot laju, kan? Awai jih nyan bahasa Aceh, Bang Wan. Meunyo bahasa Indonesia apa? Awai jai. Awai jai. Awalnya, awalnya. Duluan dia, ya. Yo, yo. Oke. Oke, pemirsa Marwan Show, semakin malam semakin hangat suasana malam hari ini. Ya, malam Minggu tentunya bersama dengan Amin, Bayun and Friend. Ya. Ya. Bang Wan. Lagée tateupeue cit Bang Wan, bahwasanya di Aceh nyoe meulimpah le grup-grup band pendatang baru. Ya. Ya, baik nyang ka meuthon, ka bubuleuen. Na lagée contoh lagée rakan nyoe mantong meuminggu. Jadi terbentuk gobnyan paih bak uroe raya kurban baroe. Kadang-kadang meunyo grup band lawét nyoe teugeubuleueng habéh tapeuduek. Na paih meunoe, Bang Wan. Tapeugah ide teuh bak Bapak, Bapak Dahlan. Tayue gabong sigoe antara band-band aneuk muda ngon Syekh Sopian dari Peh Rapai meunan lah. Nyoe cit deungoe Bapak. Jadi, takolaborasi na ngon adik-adik nyoe kan? Ya, jadi Syekh geumé gaya aneuk muda, awak nyoe geumé gaya Syekh meunan. Gaya ureueng tuha. Gaya ureueng tuha. Tuha. Nyoe Syekh gaya aneuk muda. Ya. Awak nyoe gaya ureueng tuha. Oke, pemirsa Marwan Show, jadi kamoe akan peugah haba silom dengan rekan-rekan geutanyoe yang tergabung di Amin, Bayun and Friend yang mungkin nibak malam uroe nyoe cit akan geuhibur pemirsa Marwan Show di rumoh. Ya, jinoe lôn tuan peugah-peugah haba cit dengan Amin Bayun. Ya. Ya, Amin. Tuan. Peue na rencana, Dek? Kira-kira dalam 2018 nyoe mungkin di album nyoe na rencana untuk jak ciptakan lagu lom untuk peugah album kira-kira atau kiban? Cuma sekedar untuk jak lagu-lagu di panggung mantong? Ya, mungkin nyoe untuk ke depannya ingin lebih lagi ya, ingin mengembangkan lagi. Oh, meunan tu takembangkan lom. Ya. Ya, jadi bèk mana nyoe mantong lah, meunan. Ya. Meunyoe abang geutanyoe sampéng nyan kan na padum boh album ka. Nyan, abang Wan, bèk laén. Oh. Ya. Oh, meunyoe geutanyoe insya Allah hana, baru peuet boh. Peuet boh. boh, ha? Ha, nyan. Peuet boh apa? Album peue sinyak? Album. Album. Meunyoe sinyak pane na rab 3 sen. Iya. Ya, insya Allah mungkin ke depan kira-kira ada rencana untuk penggarapan album baru, ya. Ya, betul. Alhamdulillah, mudah-mudahan tercapai. Ya, mudah-mudahan. Peue-peue mantong nyang ureueng droeneuh inginkan, ya. Amin. Memang personil droe memang peuet droe. Ya. Awai kan cit keudroe dengan. Na rencana tamah lom untuk pemain gendang, dek, kira-kira? Ya, ramé na dek jeuet lôn hubungi langsung droe. Dek mungkin na, Pak. Maknanya, nya, kureueng lom, pat na lom. Nyang RPI. Oke. Iya. Jadi untuk Maulana sendiri, Maulana. Maulana bergabung dengan apa, Amin and Friend nyoe memang sebelum jih na pernah bergabung dengan grup-grup lain hana deh? Nasyid. Sebelum ngon grup band peue? Mik na udeb dek, peue udeb mik deh. Ya, wajah droeneuh kadang sama lagèe wajah Mulyadi. Adek aduen peue dua na. Karena toe-toe neuduek. Ma abang nyoe ôk meugaya bacut nyan ôk jih. Ôk model milenial. Iya. Kalau milenium, milenial. Ya, pernah bergabung dengan grup band lain, dek? Na padum-padum boh band cit nyang ka lheueh tergabung. Oh, yang pernah bergabung. Di antara jih band peue? Ada Shadow for Mercy. Band mungkin genre jih agak beda bacut. Terakhir ngon drum band. Agak metal. Terakhir ngon drum band, eh? Ngon drum band. Iya. Ya, Maulana. Maulana sendiri asli emang dari Banda Aceh? Asli dari Bireuen. Oh, dari Bireuen, ya, pemirsa. Ternyata Maulana nyoe putra dari daerah, apa kan, Juang, Kota Juang Bireuen. Ya, jadi Aceh, Aceh Jeumpa. Aceh Jeumpa. Gobnyan geujak keunoe khusus geutanyoe jih keuneuk tingkatkan prestasi gobnyan di dunia seni. Ya, ban. Nyang mana main bass nyan, ulôn sayang keu bass, kan sayang keudroe keu bass nyang. Watèe neupèh-pèh bass, ha. Iya. Oke, untuk droeneuh Dek Mulyadi, Mulyadi. Ya, Bang. Dek Mulyadi. Apabila geutanyoe berbicara tentang drummer Indonesia yang paling Anda senangi, yang paling Anda sukai, drummer nasional siapa? Anda paling ngefans sama pemain drum yang mana? Peu kheueh Gilang Ramadan, peu kheueh Marwan Mantofani, toh? Kalau misalnya yang Oh, tetap Syekh Sofyan. Memang luar biasa, Syekh. Memang gobnyan penggemar Syekh Sofyan. Wajah-wajah ka rahi bacut meunan. Cuman kulit beda bacut. Mia Syekh Sofyan ureueng agak mamèh meunan. Kebetulan Syekh Yan na inoe kan? Oh, na. Oh, geukhem geudoe, Pak, kan? Cuma Syekh geukhem manis nya. Miron manis menggoda. Syekh. Nyang khem Syekh manis, karena khem lhong. Iron na pernah na teuingat mantong permen hek? Hek? Permen hek, na pernah teuingat? Oh, teuingat, teuingat. Kiban permen hek? Abah meunoe kan? Kan abah jaroe. Kan jaroe juga abah ji. Jaroe meunoe, jaroe dah, dah. Oh, deh. Jadi, meunyoe Syekh Sofyan geukhem seunyum mamèh, meunyoe Dek Mulyadi lagèe permen hek. Iya. Jadi, Bang Wan. Ya. Jadi, Bang Wan, ko? Geutanyoe baroesa kan baru lheueh tanyoe, ya, tanyoe peringati uroe raya kurban. Ya. Ya, kan, jadi kesibukan oleh uroe raya nyan keunan sibuk masing-masing. Ya. Ya, sementara uroe nyoe ternyata geubri saboh rahmat cit, meunan abéh uroe raya kurban, gobnyan-gobnyan teumasok na kurban nyan awai cit. Walaupun cuma saboh manok deh. Ya. Nah, walaupun nyang pajoh keudroe. Rahmat yang cukup luar biasa, uroe nyoe terbentuklah grup band saboh, Bang Wan, kah? Ya. Jadi, apabila uroe nyoe aneuk muda nyoe ka geubentuk band, dan rencana tabentuk band keudroe dua tu. Jeuet, amin. Jeuet, nah? Amin. Pun na grup band nyang paih saboh, Bang? Hah? Pun na. Nyang paih amin kana, kan? Jadi, laén dan teupike lé, kan? Ya. Tapeugöt lé bèk rum meurumpok ngon amin teuk lom. Meunyoe nyoe ka amin Bayun and friend. Ha. Ya, jadi. Iya. Oke, mudah-mudahan Bang Wan, tanyoe taduek rapat lé. Ya. Apabila tabentuk band nyan, taduek rapat. Lagèe ureueng nyoe duek cit, gobnyan geuduek, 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 geucipta lagu lagèe bunoe kon awai, awai jih. Awai jih. Ami awai bèk curiga. Ya. Alèh nyoe jinoe lé pulom nyoe ka awai gob lom that. Kali nyoe nyang lhèe, lagu keulhèe peue, Dek? Lagu keulhèe Kagura. Kagura. Ya. Ya, Kagura hana gari. Ya, kan Kagura lom. Kagura lom, Kagura lom. Nyan nangka, nah. Nyan. Nyan nangka droeneuh. Ah, nyan. Kagura lom droeneuh. Hana gari. Hana gari. Kagura hana gari, payah jak dapak. Nyan, dari jiôh kiban seunyum. Nyan Syekh Sofyan. Kiban Syekh Sofyan, seunyum mamèh lom. Meunyo neueu kumih lagèe keukarah. Oh. Goyang. Ya, pemirsa Marwan Show, mantong lé nyang harus lôn tuan kupas tentang perjalanan Amin Bayun and Friend. Kiban keu perjalanan karir ureueng nyoe, peue dan peue mantong prestasi nyang pernah ureueng nyoe peroleh teuntèe jih. Namun bèk lé jak saboh pemirsa, kamoe akan hadir lom untuk pesan-pesan saboh tetap di Marwan Show. Spek karu-karu.